أنا Waalaikumsalam طالب warahmatullahi بالدراسة wabarakatuh. العليا أنا طالب بالدراسة العليا في الجامعة الإسلامية سيد علي رحمة الله تولونغاغون. وفي هذا المجال سأتقدم إلى حضراتكم جميعا بمقالة أو دراسة بسيطة ويسيرة تحت عنوان استراتيجيات تعليم المفردات لاستيعاب مهارة الكلام في معهد البهجة الثالث بتولونغاغون. طبعا لأن هذه الدراسة تدور حول تعليم المفردات، فمن المستحسنات أن نعلم ونعرف أولا كل مصطلحة من المصطلحات التي تركب منها موضوع هذه الدراسة العلمية البسيطة. أولا استراتيجية، إنما هي طريقة، وأما التعليم هو محاولة في جعل الطالب أن يتعلم ويدرس حتى يقبل العلوم والمعارف. ثم المفردات هي إحدى العناصر من اللغة التي يجب أن يستوعبها كل متعلم اللغة الأخرى. ثم مهارة الكلام فطبعا أدنى أمل أراد أن يصل ويبلغ إليه كل متعلم لغة ما هو استطاعة وقدرة على التكلم بتلك اللغة. وأخيرا معهد البهجة، أختار معهد البهجة لماذا؟ لأن المعهد أو المؤسسة ألزم الطلبة ليتكلموا ويتحدثوا فيما بينهم باللغة العربية حسب طاقتهم. ثم المدخل الذي استخدمته هو المدخل الوصف الكيفي الذي يهدف إلى كشف الظاهر عن طريق طبيعي واقعي بطريق شمولي ومناسب للواقع. إذن كل ما يتعلق بأسلوب إيصال المادة للطلاب من قبل المعلم لتحقيق هدف ما. نعم، الآن ما الأساليب المستخدمة في تعليم المفردات؟ طبعا هناك أساليب الأخرى، لكن على كل معلم أن يختار الأسلوب الأفضل نحو طلابهم. أولا الاستماع إلى الكلمة، وثانيا النطق بها، معناه النطق الصحيح بتلك الكلمة أو تلك المفردة. وثالثا الحصول على معنى الكلمة، أو يمكن أن نعبر بكلمة أخرى تفهم معنى الكلمة. وهذا الهدف نستطيع أن نبلغ أو نصل إليه بعدة أمور، منها بالسياق، وثانيا تعريف، وثالثا مرادف، ورابعا المعنى المتناقض، ثم المعرض، وبعد ذلك المعرض، وبعد المعرض الترجمة، ثم بقراءة الكلمة وكتابة الكلمة وتركيب الكلمة في جملة مفيدة. ثم فكيف نعرف مدى فهم الطلاب لما أو للدروس أو للمفردات أو إلى المفردات التي قد قدمنا وألقيناها إلى الطلبة؟ هناك بعض الأمور، منها أقام المعلم أنواعا من التقييمات أو الاختبارات، تحريرية كانت أو شفوية. ثم عندما نطبق وننفذ هذه استراتيجيات تعليم المفردات لاستيعاب مهارة الكلام، طبعا نجد بعض المشكلات، ونقسم المشكلات إلى قسمين: ما كان خارج الفصل أولا، وثانيا ما كان خارجه. وأما المشكلات التي نجدها في داخل الفصل، يعني عندما ندرس ونعلم الطلبة، أولا
قلة مراجعة الطلبة، أي قلة استعدادهم. وثانيا اختلاف قدرة الطلبة في فهم معنى الكلمة. ثم ثالثا انعدام الثقة بالنفس في التحدث باللغة العربية. معناه بعضهم قد يستحي أن ينطق ويتكلم بكلمة من الكلمات العربية. ورابعا ضعف بعض ذاكرة الطلبة. ثم أما المشكلات الخارجية هي لم يكن هناك وسائل كاملة لدعم هذا الهدف. ثم المشكلة الثانية لم تتحقق بعد أو لم تكن موجودا في المعهد بيئة خاصة للغة العربية. ربما هكذا منا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ala maqalamatikum ya Ustadz Muhammad Abdul Aziz. Summa nastamiru ila Ustadz Imamuddin Mukhtar. Ustadz Imamuddin, bisa mendengar suara saya? نعم لحظة أنا حاضر. Naam. Tafadhal Ustadz Imamuddin Mukhtar ala maqalatina. Tafadhal Ustadz Imamuddin. نعم حاضر. عفوا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ma ba'du, hadratal muhtaramin wal mukarramin, jami'al musyarikin fi hadhihi al-fa'aliyah. أولا معذرة أننا الآن في سيارة، إذن الصورة تتحرك أحيانا، لكن لا بأس. إن شاء الله أنا سألقي حوالي 5 دقائق كما قد نظمها يعني اللجنة. باختصار، أولا الرسالة التي أكتبها في هذه الفعالية يعني دوافع الطلبة في المناظرة باللغة العربية لدى جمعية الكندي، أي لدى طلاب قسم تعليم اللغة العربية بجامعة مولانا مالك إبراهيم الإسلامية الحكومية مالان. ولماذا أنا أكتب هذه الرسالة؟ لأن طبعا لكل شيء يحتاج إلى الدافع، motivation، الحافز. الإنسان يتعلم وفي وراءه يعني شيء. كذلك في المناظرة العلمية، المتناظر الذي يتناظر في المنصة، كذلك في المسابقة، في التدريب وغير ذلك، هناك شيء وراءه وأبحثه. وكذلك أنا سأحمل نظرية واحدة من أبراهام ماسلو من الولايات المتحدة الأمريكية، ووجدت أن هناك دوافع في المناظرة العلمية باللغة العربية لدى طلاب قسم تعليم اللغة العربية في جامعة مولانا مالك إبراهيم مالان. أولا، ولابد علي أن أشرح وأبين نظرية من أبراهام ماسلو والمسمى بهرم ماسلو للاحتياجات، يعني هيراركي أبراهام ماسلو. أولا، في الرتبة الأولى هناك الحاجات الفسيولوجية. الحاجات الفسيولوجية بمعنى الإنسان يحتاج إلى الأكل والشرب والتنفس وكذلك الراحة وغير ذلك. في يعني جمعية الكندي، في الجمعية التي أنا أبحثه في
في تلك النادي، في ذلك النادي، في تلك الجمعية، وجدت فيه هناك الحاجات الفسيولوجية، بمعنى المتناظرون هم لديهم يعني وقت الاستراحة، كذلك لديهم يعني فرصة للأكل والشرب هناك، التجمع، وكذلك آه، التكلم بين المتناظرين والأعضاء، وهذا الكل يسبب إلى راحة القلوب لدى المتناظرين، بمعنى الرتبة الأولى تتوفر. بالتالي الرتبة الثانية من الاحتياجات في نظرية أبراهام ماسلو يعني حاجات الأمان. طبعا بعد توفير الأكل والشرب والتنفس في جمعية الكندي، الطالب الطالبة الأعضاء من جمعية الكندي هم يتدربون باطمئنان، بمعنى بدون الوسواس، بدون يعني التهديد من الآخرين، وهذا سيسبب إلى رغبة التعلم ورغبة التدريب ورغبة كل شيء يتعلق بعملية المناظرة. إذن الرتبة الثانية متوفرة من قبل الأعضاء. ثم الرتبة الثالثة يعني حاجة الحب والانتماء. طبعا في ذلك النادي الأعضاء بينهم يعني يتكلمون، يضحكون، كذلك يمزحون بدون يعني الغضب، بدون الحسد، بدون يعني النميمة والفتنة وما إلى ذلك. إذا هذا سيسبب إلى اطمئنان القلوب لدى الطلبة، لدى الأعضاء. وكذلك في هذه النقطة الأسروية قوية جدا بين الأعضاء. لماذا أقول مثل ذلك؟ العلاقة الأسروية من الأمور المهمة في التعليم. مثلا الطالب الذي الطالب يعني من مرحلة 2020 مثلا لديه يعني علاقة أسروية مع الطالب الذي يدخل في مرحلة 2017 مثلا. هناك أسرة، هناك علاقة أسروية، وذلك هناك يعني شيء لا يجعله الطلبة يعني بماذا كيف يعني الطالب يعني مريحون، الطالب مريح في ذلك النادي. لذلك حاجة الحب والانتماء متوفرة. ثم الرابع حاجة التقدير، بمعنى حاجة التقدير يوجد تقدير بمعنى penghargaan. Hajat takdir kebutuhan penghargaan maksudnya adalah setiap mahasiswa, setiap peserta didik, setiap mutanadir, debater, di sana dia akan mendapatkan penghargaan. Yujad takdir من الأعضاء الآخرين. بمعنى مثلا إذا كان الطالب يعني يشترك المسابقة ولم يحصل على الفوز الأول في تلك المسابقة، طبعا الأعضاء الآخرون يعني يعطونا يعني التقدير، الحماسة، لذلك يعطونا يعني كل شيء يجعل هذا الطالب يعني غير ممل في ذلك التدريب. إذن حاجة التقدير متوفرة. الأخير يعني حاجة تحقيق الذات، بمعنى الطالب الذي يتعلم ثم كذلك هو يشترك المسابقة فائزا كان أم لا، بعد ذلك هو سيعلم الأعضاء الآخرين، سيعلم المناظرة إلى من أدنى مرحلة منه. بمعنى حاجة التقدير متوفرة، كذلك حاجة تحقيق الذات يعني حاجة untuk untuk unjuk gigi itu juga sudah terpenuhi di komunitas ini. Oleh karena itu sangat penting sekali untuk kita ketahui bahwasannya 5 kebutuhan ini yang 5 kebutuhan ini yang harus dipenuhi, yang harus terpenuhi oleh
oleh setiap mahasiswa, dan saya temukan di komunitas Al-Kindi ini di UIN Malang, khususnya debat bahasa Arab, semua motivasinya juga sudah terpenuhi. Oleh karena itu mungkin عرفنا أن في طلب في لدى الطلب يعني إنجازات كثيرة، كذلك يعني مهارات رائعة جدا تتعلق بالمناظرة العلمية. شكرا جزيلا على حسن الاستماع. أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Al-Ustadz Muhammadin Mukhtar ala maqalah mumtaz. Suma nastamiru ila Al-Ustadz Muhammad Thoriq Aziz. Bisa mendengar suara saya? Al-Ustadz Muhammad Thoriq Aziz. Al-Ustadz Muhammad Thoriq Aziz. Awil Al-Ustadz Ahmad Zaki Yamani. Al-Ustadz Ahmad Zaki Yamani. Oh, Muhammad Ustadz Ahmad Zaki Yamani. Ahmad Zaki Yamani, bisa mendengar suara saya? Nah, bisa Ustaz, cuman mungkin jaringannya ini agak kurang Oke. Baik, tafadhal Ustadz Ahmad Zaki Yamani, 5 daqa'iq. Tafadhal. Baik saja. Langsung saja saya sampaikan. Mungkin jaringan di tempat saya agak kurang ini Ustaz. Jadi mungkin agak baik. Ya, enggak apa-apa Ustaz. Materi yang akan saya sampaikan terkait tentang pengaruh latar belakang pendidikan dan kemampuan baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar bahasa Arab siswa jurusan keagamaan di Man Kota Baru dan di Man Tanah Bumbu tahun pelajaran 2019-2020. Jadi ada 2 sekolah di 2 kabupaten yang berbeda karena kebetulan sekolahnya ini cuma ada dua sekolah ini saja yang mempunyai jurusan keagamaan. Jadi saya melakukan penelitian di sekolah Madrasah Aliyah yang mempunyai jurusan keagamaannya. Adapun latar belakang terkait tesis saya, penelitian yang saya lakukan di tesis itu yang salah satu diantaranya adalah pertama siswa jurusan di keagamaan khususnya di 2 sekolah ini berasal dari latar belakang pendidikan yang berbeda-beda. Jadi ada yang dari sekolah menengah pertama dan ada juga yang dari sekolah menengah keagamaan, maksudnya dari SMP ataupun dari MTS. Nah, kemudian terdapat perbedaan kemampuan khususnya di dalam kemampuan membaca dan menulis Al-Quran di antara kedua siswa ini, di 2 kelompok siswa ini di jurusan keagamaan, baik yang berasal dari MTS maupun SMP. Jadi yang dari SMP itu ada yang bisa baca tulis Al-Quran, ada juga yang tidak bisa, termasuk juga yang dari MTS juga ada yang bisa baca tulis Al-Quran dan juga ada yang tidak bisa baca tulis Al-Quran. Nah, kemudian pola pikir yang berkembang selama ini di antara siswa jurusan keagamaan khususnya di 2 sekolah ini bahwasanya siswa yang berasal dari MTS itu lebih menguasai pelajaran bahasa Arab dibandingkan dengan siswa yang berasal dari SMP. Padahal dari hasil tugas atau pekerjaan rumah atau ulangan harian termasuk juga dari ulangan semester menunjukkan bahwasanya siswa SMP pun juga mempunyai prestasi atau mempunyai nilai yang bagus dibandingkan dengan siswa MTS. Jadi cuman pola pikir saja. Jadi latar belakang inilah yang memotivasi saya untuk melakukan penelitian ini.
Jadi untuk motivasi khususnya bagi siswa SMP juga yang berasal dari latar belakang pendidikan umum yang memilih jurusan keagamaan di dua sekolah ini. Kemudian rumusan masalahnya itu pertama bagaimana latar belakang pendidikan siswa jurusan keagamaan di Kota Baru dan Tanah Bumbu. Kemudian bagaimana kemampuan membaca dan menulis Al-Quran siswa jurusan keagamaan di Kota Baru dan Tanah Bumbu. Kemudian yang ketiga, adakah pengaruh antara latar belakang pendidikan dan kemampuan membaca baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar bahasa Arab pada siswa jurusan keagamaan di Kota Baru dan Tanah Bumbu. Mungkin untuk tujuan penelitiannya, saya kira untuk mengetahui latar belakang pendidikan, untuk mengetahui kemampuan baca tulis Al-Quran, kemudian untuk mengetahui seberapa besar pengaruh latar belakang pendidikan dan kemampuan baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar para siswa jurusan keagamaan. Kemudian untuk berikutnya, untuk metode penelitiannya, penelitian kuantitatif dengan menggunakan analis pengaruh atau regresi menggunakan aplikasi SPSS versi 21. Kemudian untuk populasi dan sampel di sini seluruh populasinya seluruh siswa jurusan keagamaan di dua sekolah. Di Kota Baru itu ada 223 siswa dan di Tanah Bumbu ada 105 orang siswa. Nah, kemudian saya ambil 25% dari setiap sekolah, dari setiap sampel itu, maka kemarin yang saya jadikan sampel adalah 60 orang siswa dari Kota Baru dan 30 siswa dari Tanah Bumbu. Itu saya bagi berdasarkan latar belakang pendidikannya. Jadi kayak di Kota Baru itu ada 60 orang, berarti 30 orang dari berlatar belakang sekolah menengah pertama dan 30 orang dari berasal dari lulusan MTS. Lokasi dan penelitiannya ada dua, di sini di Kota Baru dan di Tanah Bumbu. Kemudian waktu penelitian dari tanggal 18 Januari sampai dengan 31 Maret 2021. Karena terkendala kemarin terkait tentang pandemi ya, jadi agak penelitian. Kemudian sumber datanya ada data primer dan data sekunder. Kemudian untuk pengumpulan data menggunakan metode observasi, tes, dokumentasi, dan angket. Kemudian untuk analisis data yang saya gunakan itu ada instrumen tes, ada precondition test, dan uji hipotesis. Kan sedikit gambaran dari hasil penelitian dari angket terkait tentang latar belakang pendidikan itu, maka bisa diketahui bahwasanya latar belakang pendidikan siswa jurusan keagamaan di Kota Baru itu sebesar 49,0% dalam kategori cukup baik, sedangkan untuk di Tanah Bumbu latar belakang pendidikannya berada pada kategori baik. Sedangkan untuk kemampuan baca tulis Al-Qur'annya untuk siswa Kota Baru itu berada pada kisaran nilai 79,10 pada rentang 66 sampai 79 itu termasuk kategori baik. Sedangkan di Tanah Bumbu itu terkait tentang kemampuan baca tulis Al-Qur'annya itu siswanya berada pada kategori sangat baik dengan nilai 80,38. Nah, kemudian untuk terkait prestasi belajar, yang prestasi belajar sini adalah saya gunakan nilai rapot mereka. Bisa diketahui di sini bahwasanya nilai prestasi belajar mereka di dua sekolah ini untuk di Kota Baru misalnya dalam kategori sangat baik dengan nilai 82,08 pada rentang 80 sampai dengan 100, sedangkan di Tanah Bumbu juga termasuk kategori sangat baik dengan nilai 80,97 pada rentang nilai 80 sampai 100. Kemudian terkait analisis datanya dan lain sebagainya, saya kira tidak saya sampaikan. Nah, menggunakan aplikasi kemarin kan langsung ke hasil analisis hipotesisnya. Di sini menunjukkan bahwasanya dari analisis regresi antara latar belakang pendidikan dengan prestasi belajar untuk di Kota Baru itu terdapat pengaruh sekitar 0,28%, sedangkan di Tanah Bumbu terdapat 0,39% pengaruh latar belakang pendidikan dengan prestasi belajar.
Sedangkan untuk pengaruh kemampuan baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar bahasa Arab untuk di Man Kota Baru itu ditemukan sebesar 0,44% atau 44% pengaruh kemampuan baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar bahasa Arab. Sedangkan untuk di Man Tanah Bumbu itu sebesar 37% pengaruh kemampuan baca tulis Al-Quran terhadap prestasi belajar bahasa Arab. Sedangkan untuk pengaruh latar belakang pendidikan dan kemampuan baca tulis Al-Quran secara bersamaan terhadap prestasi belajar bahasa Arab untuk di Man Kota Baru itu sebesar 52,1%. Sedangkan di Man Tanah Bumbu itu sekitar 46,1%. Sedangkan pengaruh yang mempengaruhi prestasi belajar lainnya itu mungkin di luar penelitian yang saya gunakan. Dan mungkin yang bisa saya sampaikan, salah dan khilaf mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Ustadz Ahmad Zaki Yamani, syukran ala maqalatik al-mumtaz. Nastamiru ila al-Ustadzah Alifatun Nahla. Al-Ustadzah Alifatun Nahla, bisa mendengar suara saya? Al-Ustadzah Alifatun Nahla? Iya, Ustadz. Tafadhal al-Ustadzah ala maqalatik. Rahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Huna sa'uqaddim maqalati ana Alifatun Nahla min Jami'ati Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung. Wa huna sa'uqaddim maqalati tahtal mawdu' falsafatu ta'limil lughah al-arabiyyah ala asasi bi'atil ma'had wa tanfidhihi fil ma'had as-salaf nuri dholam bibajitan wal ma'had al-asri al-iman bibunurugu. Awalan yakni ahdaful bahti. Ahdafu hadal bahti hiya lima'rifatiha an haqiqatil ma'had al-islami wal ghardu min at-ta'limi fih manhaju ta'limil ma'had dirasah ma'rifiyah mafhumul ma'had ala nadri madhabil falsafah tabiku ta'limil lughah al-arabiyyah wal mazaya an ta'limil lughah al-arabiyyah fil ma'had as-salaf nuri dholam bibajitan wal ma'had al-asri al-iman bibunuruhu wa manhajul bahti al-mustahdim fi hadal bahti huwa bil madkhal al-kaifi. Wa amma nataijul bahti hiya awalan yakni kan al-ma'had al-islami ala wajhi tahdid wa muassasatun ta'limiyatun taqa'u a'la sultatiha fi aidi wal masjid kamarkazid dini. Annal gharda min at-ta'lim fil ma'had huwa takwinul bashar al-mu'min billah subhanahu wa ta'ala wan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yaj'alul bashar qadirina ala imtilaki wa itqani ma'rifah wasi'ah mil ulum ad-dunyawiyah mithlu al-ulum at-tabi'iyah wal ulum al-ijtimaiyah wa teknologiyah wa ghairiha. Thumma fi siyaqi at-ta'lim fil ma'had istilahul manhaj ad-dirasi ghairu ma'ruf fi mintiqatil ma'had wa khassah fi fatratin qabla al-istiqlal. Fil ma'had as-salaf umuman at-ta'allum al-muqaddam li tulab yastakhdimu manhajan dirasiyan li dirasati ba'dil kutub fi ba'di furu'il ulum. Wa amma fil ma'had al-hadith awil asri umuman manhajud dirasi yastahdimu manhaj kuliyatil muallimin awil muallimat al-islamiyah haitu yakunu nidamu ta'allum al-mustahdim fihi bilughataini ay al-lugha al-arabiyyah wal lugha al-injiliziyah wal ma'had ala nadri madhhabil falsafah yumkinuna an na'rif anna falsafatal pragmatiyah atau pragmatisme yuhawilu islaha taqlidit thaqafah as-samitah allati tuqayyidu kulla fardin. Lidalik
في سياق إدارة التعلم في المعهد الإسلامي فإن تحول في نموذج التعلم الكلاسيكي مع الفروق المذهبية نحو التعلم النشاط أو التعلم بالممارسة هو عرض عملي يلهم التعلم في المعهد. ومن نظر فلسفة الجوهرية فإن محاولة التعليم تحمل الأساس المهم لنقل التراث الثقافي والتاريخي إلى جيل الشباب. لذلك إذا كان التعليم في المعهد ترك التقليد التعليم الذي قد شكلته واستمر لفترة طويلة فيمكن تخمين أن منتجاتها لن ترث القيم السامية والكريمة كما وردت في تقليد التعليم السابق. في سياق تاريخ التعليم الإندونيسي يعتبر المعهد السلف كمؤسسة التي تحافظ على هذه القيم. لذلك أن نقول أن تقليد أو عرف المعهد هو تقليد إندونيسي. وتطبيق تعليم اللغة العربية في المعهد السلف نور الظلام بباجتان يستخدم طريقة قواعد والترجمة في تعليم اللغة العربية. والمعهد العصري الإيمان ببنوروgo يستخدم طريقة مباشرة في تعليم اللغة العربية. والمزايا عن ممارسة تعليم اللغة العربية على أساس بيئة المعهد في المعهد السلف نور الظلام بباجتان يعني أولا كان الطلاب يقدرون على فهم محتوى النص العربي وإتقان الترجمة جيدا. ثانيا كان الطلاب يقدرون على فهم وإتقان القواعد العربية أي بمعنى هنا النحو والصرف. وأما المزايا عن ممارسة التعليم اللغة العربية في المعهد العصري الإيمان ببنوروgo يعني أولا كان الطلاب يقدرون على التحدث باللغة العربية في الحياة اليومية لأنهم يعيشون في بيئة اللغوية العربية. ثانيا كان الطلاب يقدرون على فهم كلمات المعلم عند التدريس باستخدام اللغة العربية. ثالثا يتقن الطلاب المفردات العربية وقادرون على ممارستها. هذا ما يمكن تقديمه لكم في هذه المناسبة. آخر الكلام Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ala maqalatik al-ustadzah Alifatun Nahlah al-maqalah al-mumtazah.